Che stret e malcomadaivel quia e far ün po in uorden nu fess neir na mal. Bainvgnüts als Cuntrasts e scena libra. No guardain hoz davo las culissas. No muossain qua chi'd es normalmaing zoppà al public, sco quista part del studio da televisiun a Cueira. Davo las culissas nun esa suvent fich glamurus, là vegna lavurà e süà. Però là naschan eir las grondas ideas. La musa bütscha al pü jent davo las culissas. E quist sun hoz nossas istorgias. Ils hoteliers s'occupan davo las culissas nouv dels nas da lur giasts e tils lessan carmalar cun odurs. Quista es propi la natüra püra e mia odur predilet. Ich bin wirklich sehr stolz, um ein Teil von dieser Bewegung zu sein. Io crei nus avain entschiet quei moviment el dretg mument. Quistas duos duonnas han pisserà davo las culissas chi detta eir in Grischun tschövers per il clima. Ed ella lavura il vair sen del pled davo las culissas, davo quellas del teater. Io crei è pli bia in vorteil ch'ins lavura davos la bühna vidavon. Per me persunal. Nus sun rivats intant del backstage a Cueira jo aint ils studios da televisiun a Turitg. Otras dimensiuns, otezzas e spazis. Qua chi's vezza in televisiun es suvent be üna pitschna part da l'inter. No muossain hoz eir il rest. E quai es adüna uschea, sch'inchün serva ün menü, dovra inchün chi fa la mise en place, inchün chi cuschina, maisda e cundischa. Lavur suvent nunvisibla e listess es important mincha singul pass da lavur. O uossa lura güsta mincha raudina. Al di da Baseli Huonder entscheiva la damaun dallas tschun. Poi c'è una certa harmonia, ha? Incò una certa ruassaivladad in quei bi con las vaccas maglian in cuntianza. Ha det tutta in gamba, sauna taffer al mument. Suenter perver entscheiva ei secunda lavur. E per vegnir tier lezza ha el da dir da Sedrun sil pass digl Alpsu. Silau ha el da schar ir la sutgera sil Calmott. El fa quella lavur dapi varga 30 onns. A tuttina, el ha respect da mintga singul di. Ma so star entira sutgera. Gliez è naturalmein il, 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 co dir il tudestg, il gron Obergau. Da quel vain nus on tuts in tec sterment. Se va in vent dal nuegl se sen in cuolm de 2000 meters bialaura d'ina in auter mund, se quai per me, quai è il contrast è per me fetg fetg impurtonts. L'emprema lavur cheu davos las culissas, tut las sopias ston or da garascha e silla suga. Quai è il pli heikel moment, toc nus vain tuts al sessel silla sua, quai è trascha van schon in grond moment che è vergiau sem fetg impurtonts. Co so schon wie sbagls. Und ab die Post, eh? Ah. Viel Spaß, eh? Morgen! Also mir han spert wann che ti vo liber, che tot è in orden giu nuegl. A ti fo adina bein puspei mirar che las poppas fan. Ok, quai è tot in orden. So, oz voi ir al lavur. Sisum la sutgera ha ina dallas rodas piars empau aria. Per quella reparatura sto Baseli Huonder ir tochen sisum sil Calmott. Jetzt kannst du abstellen. Okay, danke dir. Roda, Rinaldo. Also Beat, jetzt ist gut. Kannst du laufen lassen. Ha? Esser secò da quels dis è bellezia, ei dat bia bia plaids. Quei è schon tgei fantastic. So ei sta secò numnà quei plaz da lavur. Sche vess da descriver l'odur qui ella halla da studis a Turitg, lura füss quai üna misculanza tanter il lain da las culissas ed inviern. Id es nempe fraid quia. Il savurar es il segn chi survain almain attenziun da no. Interessant, perche l'effet es pü ferm co quai chi's pudess crajer. Il parfüm d'ün'orangia madüra dà a mai immediatamaing ün bun sentimaint. Odurs svaglian algordanzas. Il nas ans avertischa eir scha alch es müf o marsch. Puchà cha nus scolain dapü a nos nas per entrar in quist muond olfactoric rich e cumplex. Che odurs pon gnir dovradas per influenzar il bainesser, quai scuvrischa uossa eir l'hotelleria. Buna saira e benvgnies. Precis uschea as dess sentir il giast d'hotel sch'el riva aint dad üsch. Bain e prüvà, bainvgnü aint in üna bella stüva da dschember. Quella vegn schliffo giò complet e fat cun uschè scu ch'el es hoz. Co vezzer quista bella mobiglia intersieda. Co vegn la maisa chi'd es fich bella. Dschember total, che significha qua per la glieud? Ma que significha cha propi l'udur del dschember resta co in chesa e nun es inguotta da plattas o uschea, propi pür dschember our dal god. Ed alla fin da lur vacanzas levan ils giasts tour cun sai quista savur. Cumanzò quista istorgia vain desch ans cun ün töch len cha'ls giasts volevan piglier a chesa, perche cha quel vava simplamaing ün bun udur da dschember. E uossa in l'ultim temp vainsa nus propi cumanzò cun quista essenza da dschember. Quella es fat propi our da guoglias e our da la rigia dal dschember e differents ölis eterics. El güda als hoteliers da vender quista savur. L'hom cul nas per la lavur culla savur. Wenn es ansprechend schmeckt, wenn man reinkommt in einer Lobby und einem das gefällt, dann fühlt man sich auch wohl. Die Leute kommen gern und man hat anfänglich vielleicht am Anfang haben wir vielleicht zwei, drei Hotels gehabt. Heute beliefern wir ca. 300 Hotels in der Schweiz mit Raumdüften in jeglicher Form. La lobby da l'Hotel Schweizerhof a Lai es adüna da buna savur. Na chi ia alch sü pel nas als giasts da quatter stailas. Ich wechsle jetzt gerade die Duftkartusche aus für den Raumduft hier und schließe jetzt einen Winterduft an mit Zimtgeschmack. Quista premura per savurs es standard ill'hotelleria da quatter e tschinch stailas. In muntogna as faja puncts cullas odurs da la natüra per far wellness, per star bain. Hoi Carina. Hoi Können wir noch Thomas. schauen Ciao. wegen dem Duft? Ja, auf jeden Fall. Super. Das machen wir schön. Das machen wir Lavendel heute. Was Lavendel denkst ist super, ja. du? Ja, sehr gut. Mal. Las savurs dvaintan sinonim da l'hotel ed ün souvenir discret riva da prolungar las vacanzas a chasa. Etwas zum Heimnehmen. So schmeckt der Schweizerhof. Haben wir ganz einen tollen Winterduft vom Schweizerhof, wo man kann heimnehmen, zum Beispiel aufs Küssi sprayen oder auch als Raumduft nehmen. Wir haben von vielen Gästen das Feedback, da stimmt es, wenn man reinkommt, also die Atmosphäre stimmt irgendwo und man fühlt sich gerade daheim und das hat mit verschiedenen Wahrnehmungen natürlich zu tun und natürlich auch mit den Mitarbeitern, aber auch mit den Düften, die wir haben im Haus. Und wir haben saisonal unterschiedliche Sommer- und Winterdüfte und Herbst und Frühling, je nachdem. Und das hat, glaube ich, schon einen starken Einfluss, ob sich jemand gerade sofort wohlfühlt und daheim fühlt. Ja. Las algordanzas imbuttigliadas fan part da l'affar da la ditta da famiglia svizra Pro Valora. Avant 18 ons han els savurà l'affar culs hotels, oz fan las savurs e cosmetica per hotels la metà da lur producziun annuala. Und, was meinst Ist gut, das gefällt uns. Far reclama cun savurs es far reclama chi tocca sül nair. Tras il nas maina üna da las lingias las pü directas aint il tscharvè uman. In fond sper l'imaint via direct aint il subconsciaint. Gewisse Düfte funktionieren einfach nicht. Das sind gerade so süße Duftnoten oder ja, speziell. Gut, wenn das Hotel das als Story hat, dann passt das ja gut. Grundsätzlich fährt man an sich mit diesen acht eigentlich sehr gut. La parada dals ot hits. Numer ün Green Tea, lura Amber e Wood, Ice Water Lemongrass, las erbinas alpinas, Baduogn alb, Flur Maila e sün plazza ot Musky. Wir haben aber dann für Storytelling, also für das Haus selber, jetzt gerade für ein Bündner Hotel, etwas mit Schweizer alpinen Kräutern zu machen zum Beispiel, wo passt zu der ganzen Geschichte vom Haus und das irgendwie unterstreicht, ist das eine wunderbare Sache. Wir legen vermutlich auf solche Sachen noch nicht so viel Wert, obwohl sie einen starken Einfluss haben aufs Wohlfühlen des Gastes. Man muss ein bisschen mehr sensibilisieren und das kommt immer mehr, dass sich auch viele Hoteliers, Kollegen und Kolleginnen von mir dem bewusst sind und da sehr viel Wert drauf legen, auf solche Sachen. Tuornain in chadafö a Brail. Il hotel in lain es il nom program e l'hotelier e cuschinier Dario Cadonau tira tras sia lingia. Sì, vegn ciò certas parts de djember, co giust ün pemin de djember e tiers vegn er ün panch fat de djember con differents sels e paivers. Ne pa massa bler djember. I pera bod, ma in es. Id es proprio uschè cha'ls giasts han gust con quei ch'els eir in üna regiun alpina e els giasts han proprio gust ed es qualchosa speciel che nu clappas dapertuot. Alch spoglià però tour cun sai dapertuot. Ante quia vaia pel meglder argumaint, la debatta schi suvent eir per la provocaziun. Quia as duelleschan ils politprofis. Il plü grand movimaint daja però actualmaing our sün via, eir in Grischun. Là es gnü demonstrà avant ün on la prüma vouta per il clima. Chi s'han radunats quella vouta sur 150 scolars e scolaras per ün Friday for Future nun es natüralmaing stat ün cas. Inchün ha trat ils fils davo las culissas e cumanzà ha tuot cun ün dentulin. Ich bin wirklich sehr stolz, um ein Teil von dieser Bewegung zu sein. Io crei nus avain entschiet quei moviment el dretg mument. Es ist etwas Grosses daraus geworden, wo auf der ganzen Welt das Thema ist. Sin quei viadi hai jeu pudiu emprender bia. Igl era schon intensiv, grad ils davos dus, treis mais. Das ist schon eine Erfahrung, wo man glaub, sagen kann, dass sie recht speziell ist. Also all'entschatta era segir Greta Thunberg. Greta Thunberg. Greta Thunberg. Greta Thunberg. Bei Greta Thunberg. Greta Thunberg. Ella ha inspirà biara glieud sin tut il mund. Era en la Svizra. Lu devi el december a Turitg l'emprema ga ina demonstraziun e sin quai ha lu bleras regiuns en la Svizra fatg suenter quai era il Grischun lu el schaner favrer. Ich kenne jemanden, der es in Zürich organisiert hat. Das ist der Freund von meiner Schwester. Und am Weihnachtsessen habe ich ihm einfach, ich weiß nicht, den Pinky-Finger gegeben, so, ja, ich mache das. Am Anfang waren wir zwei Leute, das sind dann Rina Geller und ich, die eigentlich so ein bisschen das Kernteam gebildet haben. Wir haben nicht gewusst, wie genau dass wir reagieren sollen, wenn die Leute nicht mitmachen oder nicht wissen, wann. So, wir haben selber keine Ahnung gehabt, wirklich. Aber ja, es war lustig, glaube ich, so. Auch für die Leute. Wir haben eigentlich schon mit der Kritik gerechnet und es sind auch Leserbriefe gekommen nachher, die gesagt haben, so, hey, tu nicht so, mega nicht schlimm, der Klimawandel und so. Gibt es immer Kritiker und Kritikerinnen, aber ich glaube, so die Mehrheit der Reaktionen sind sehr positiv gewesen, dass man auch in Graubünden mal etwas macht. Die Leute haben einem schon ein bisschen anders angeschaut. Eben die Lehrer haben einem etwa die angekickt, so, ja, haben die wieder gesehen, eben so ein bisschen kritisch und ein bisschen wieder ein bisschen so auf den Arm genommen. Und jetzt auch, wenn man von mir liest, also ich, Selber habe ich es, glaube nie so angenehm gefunden, mich im Fernsehen zu sehen oder mich zu hören im Radio. Ich hatte wirklich Probleme damit am Anfang. Die Motivation dahinter, wie ist denn das die Organisation, wie läuft denn das hinter den Kulissen, sind ihr euch alle einig? Wie ist, also, Ja, ja. Dass man da ein bisschen mal die andere Seite ein bisschen spürt. Nicht nur immer die Schoki-Seite. Ja, da müssen Sie selber sagen, wie viel das Sie möchten. Ja, dort hatte ich wirklich noch nicht so die Ahnung vom Ganzen, von der ganzen Thematik, weil das bringt ja mega viel mit sich. So. Aber ja, ich glaube, die Nervosität war dort schon ziemlich rum. Auch jedes Mal, wenn man wieder hat eine Antwort geben wenn man angesprochen worden ist. Ja, ich weiss jetzt, also in Chur haben wir sicher noch Spinderinnen gehabt. Ich glaube, ich habe schon jeden Tag einmal das Mails gecheckt oder irgendein Telefon müssen machen oder einen Text schreiben. Also, ich weiss nicht, wie viel Zeit in Stunden das war. Vor der Demo auch jedes Mal mehr wieder. Vergangene Woche am Mittwoch haben wir ein Gespräch gehabt mit dem Regierungsrat. Haben wir es durchgelesen? Ja. Ich noch nicht. Was sagen wir? Was ist unser erster Punkt, den wir sagen? Sie, die mit mir mitgekommen sind zu dieser Regierung, waren Gianna Katrina und Sina Men, eben zwei sehr gute Kolleginnen von mir. Und wir waren wirklich ein bisschen eine Einheit, weil wir die gleichen Interessen hatten. Genau, weil das Ziel wäre ja auch, dass wir den Klimanotstand ausrufen würden. Das wäre mega nice, wenn das der ganze Kanton Graubünden machen würde. Rosalina, freut mich. Alle guten Dinge sind drei, haben wir gehört. 17. 17? 17. Alle 10 Mal? 18, ja. 18. Du links, ich rechts oder je nach Hass? Sie sind dort ein bisschen auf Abstand, was die Idee angegangen ist. Sie haben uns gesagt, sehr viel ist abgedeckt, wir können eigentlich nicht mehr recht viel machen. Wo sie noch schauen können, sei, in der Bildung können wir eventuell noch etwas machen. Er sollte mal schauen, der Herr Parolini. Ja, unser Eindruck war so ein bisschen, ich weiss nicht, sie drücken sich eventuell. Ich bin ein bisschen verrückt worden. So. Ja, weil es ist halt schon, wenn du dir wirklich Mühe gibst, du willst etwas bewegen und merkst, dass du auch Leute dazu bewegen kannst, um mit dir irgendwie mitstreiken, mit dir mit zu machen, deine Forderungen auch irgendwie umzusetzen. Und dann kommen so Leute und sagen, hey, bringt gar nichts oder man kann gar nichts machen, es ist eigentlich schon alles gemacht, was man so kann. Und das ist so ein bisschen eine Ernüchterung, so, okay. Ja. Darum haben wir auch müssen sagen, nein, eigentlich nicht, wir kämpfen weiter. Wir haben dann auch, genau, woo! Los geht's! Gottfried Stutz, Klimaschutz! Brexit Klima! Dieses Klima! Aber mit dem CO2! Über mit dem Klimaschutz! Kurz vor der Sommerferien, dort war so ein bisschen, ui, die Luft draussen, ich war müde, so ein bisschen erschöpft. Ich musste sagen, jetzt muss ich schnell das beiseite legen und mich schnell auf die Schule konzentrieren. Man kriegt von allen Seiten so Kommentare. Du wirst nonstop auf diese Thematik angegriffen. Und ich finde das eigentlich noch recht anstrengend, wenn man wirklich die ganze Zeit mit dem konfrontiert wird. Ja, ist nicht ohne und dann irgendwann ist auch mal ein bisschen da oben, so für einen Moment amix. Rosa ed uschia han dumandau sin Instagram, crei jeu, sche jau less gidar. Dort haben wir eben also ein bisschen einen Aufruf gestartet, dass wir Hilfe brauchen von Interessenten und Interessentinnen. Jau avevel sowieso l'idea da da esser part. Ich habe noch einmal die Daten gegeben, was national ist, was Streiktage und so weiter und so fort. Anders Pfingsten. Genau, ich habe keine Zeit. Also ich habe keine Lust besser. Das hat so ein bisschen frischen Wind reingebracht. Und das ist dann schon ziemlich viel. Das ist zu viel gewesen, aber ist gleich. Nus avain sentì che forsa è quei lungurus quel temp per la glieud adina quellas demonstraziuns e pervia da quai avainsa focussà sin projects pli concrets. Also irgendwann, am besten ist, wenn einfach nachher alle vom OK-Team mal absitzen oder Ja, so, weil jetzt. sonst stehen wir so komisch in der Welt. Okay. El november al Black Friday avainsa fatg ina acziun alla sera. Là era fiera da Nadal e pervia da quai avainsa fatg mams e dà quai a las persunas che èn idas sperasvi per er avair quest sentiment da Nadal. I è pli simpel da far insatgei pitschen, ma nus lessen uss eben puspei far pli grondas acziuns e là vezzins nus lu puspei schi en il element. Eu crei i douvra tut ün pau temp ed ussa essans propi arrivà an in lieu ch'ins entscheiva ad enconuscher nus. Es ist etwas Grosses daraus geworden, wo auf der ganzen Welt ein Thema ist, wo jetzt zum Teil eben ganze Regierungen und Systeme in Frage stellen auch. Und das finde ich, das ist beeindruckend, wie das junge Leute auf die Beine gestellt haben. Und ich bin mega froh, dass ich ein Teil von dem sein, auch wenn es nur Graubünden ist. Also eu crei, nus essan sin ina buna via ed jeu sperel che quei vegn a star uschia. Natüralmaing chi dà eir persunas chi lavuran davo drettas culissas, dimena davo las culissas del teater, cun fil ed aguoglia per exaimpel, e sun uschea part da la creaziun da la magia del teater. Natüralmaing cha'l teater viva del mumaint live d'üna rapresentaziun. Però sainza tuot quellas lavurs chi han lö oravant davo las culissas füss tuot be üna casualità. Ursina Schmid fa dapi 14 onns costums per teater e films. Sco per exempel pil Bestatter. Actualmein eis in toc da teater. Al bien, si ist schon zusammen l'emprim cugl autur ni cul regisseur, api regidins chi ch'ins vut raquinter cun quel toc. Ja, quei bia discussiuns. Schi va bein, lura levan nus tuts il medem, api datti situaziuns che chi chi tut auter al tgau. Aber io ho mai dau ina situaziun che nus vein bugen anflau tgei che plai da tuts. Treia. Pil toc actual ha Ursina Schmid da vestir quater figuras. El, il musicist Peter Conradin Zumthor, ei er gest l'autur dil toc. Fetg impurtont è adina ch'ils acturs se bein en quella vestita ch'jeu dat dad els. Ma che ti sas far schi bials costums, aschia chi sianta bein en quels en quellas en quels costums, qua vezz'ins. Aber siehst du den Rollkragen jetzt? Nein. Und schau jetzt mal so. Ja, je weißer, desto Je weißer, desto besser. Kannst du mir den Skiwerfer mal selber heben? Nein, also man muss es ja einfach wie sehen. Aber weißt du, das Weiss-Weiss ist ja nur das Problem vorne auf der Bühne. Wenn wir es hinten haben, ist ja das etwas anderes. Je veglia in simpla lavur, je fetg bia organisaziun, je fetg bia communicaziun cun diversa glieud. Ed jeu crei schon ch'ins sto in tec esser fetg flexibels. Tgei ch'ins sto schon esser aviert, aviert per tut las, per tut las differenta glieud. Das mach ich allein. Ich will das. Auf die Toilette gehen. Ja. Aber Sie können jederzeit fragen. Nein, Doch. nein! Sollte es mal möglich. Also, io lavuro bugen davos las culissas, ma che io sto bugen esser alla front de tgei, aber io sa tuttina esser part da tgei che vegn mussau alla publicitad. Also sche ins è Teil dad ina Gemeinschaft che lessen mussar tgei che tocca il cor. La premiera del toc Loneliness Kills Anna es ils 31 schner il Teater Cueira. Il genavò qui il studio da televisiun a Cueira, survisibel, ed è giüst sü inavant l'uschè nomnada regia, là che vegnan schmatschats els poms. Perquai da mia vart a bun ans verer.